Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Алик Кезет. Бүгін біздер Роблокса мысық бағатын әжеден қашатын боламыз. Және де менің қасымда Микас. Ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар? Короче, Микасына қарам, мына жақта мысықтардың бәрін торға қамап тастаған бір әже мысық бағатын. Или мысық баға ма? Қара, бізде де осы торға қамап тастаған ғой. На жерде тұрдық біз жаңа ойын басталғанда. Қашу керек біз бе? Енді біз осы мысық бағатын әжеден қашуымыз керек, достар. Лайк бас, каналға тіркеліңдер. Қараңдар, мысықтарды бұл соя ма, білмеймін, анықтауымыз керек қазір, короче. Не болады? На жерде кілт алдым. Кілт на есікті ашасың, прикинь. На қараңдар, кәдімгі мультик қой деген, бәрін анимациямен көрсетеді бізге деген. Так, давай, ашайық. Ойбай, бар ей өзіңе. Ой, бар, ат бермей. Әне, достар, әжесі, йоу, құрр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 r Жылдың ең ірі киберспорт турнирі International 2024 Мұспеттегі достарым сізге үлкен сыйлықтар мен бонустар дайындады. Менің сілтемем бойынша өтіп, промокодты пайдаланғандардың барлығының шотына 200 мың теңге беріледі. Жылдам төлемдер, жоғары коэффициенттер, ал матчтарды тікелей қосымшадан бақылауға және де олардың барысын бақылауға болады. Сенімді Мұспетпен бірге ойнаңыз. Тек, пропустить. Мен мына жерде абайлы қақпанға түсіп қалдым, мына шыққандардың қақпанына. Абайлау керек, ірімшік. Мен қақпан аз емес па мына үйге? Аз емес па? Мына жер не? Ой, бәсе ұнамай қалды. Ай, ойбай, ойбай. Қалай деп қоям? Йо, мен қайтып түсіп кеттім. Анда енді қарасын баспау керек, бірекен ағаш түрін басу керек. Йо, мына жерлер еші. Мен. Ана көк жолды жүрін керек. Қайтадан түсір жүрдім, а? А, көк жол мен көкті баспай жүрім ғой еші. Ей, абайлауымыз керек. Мен қақпанды қараңдар, кәдімгі қойған екен қақпанды. Абайла, абайла, абайла. Мысықтарына қойды ма екен, бізге қойды ма екен, а? Бізді тышқан деп ойлап жүрген жоқ па? Сол білмеймін ғой, сол ғой, мысықтың астына қамап қойды ма, сквозьден құртып тұр екен мына жерден. О, өйтті. Не қама точно? Епа, мен басын шығарып тұр ма? Мен оған. Сендер қайда кетіп бара жатсыңдар, дейді. Қызық, дейді. Оған қарай, басын қара. Мен жүрсе, бұл қарап тұр, прикинь, ана басын кетіп. Қарай деген. Мыналардың арасында, қолмен, ойбай. Ойбай. Не лақтырып жатыр кәдімгі жіптерді. Давай қашамыз, тимей қалды. Давай, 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 қаш. О, көшеге шықтық, прикинь. Мен мына қара. Мен сендерді көргеніме жақсымын, тірі көргеніме, дейді. Короче, біз енді әлі де біз безопасный жерде емеспіз, дейді. Біз осы үйден кетуіміз керек, дей ма, бірдеңе, дейді. Короче, давайте кеттік онда. Мә, жолдан абайлау керек. Мә, жолдан. Мә, жолдан. Мә, қақ. Осылар жолдан өткенде мұқият қараңдар. Пешеход менікі деп жүре бермеңдер. Бүйтіп тұрыңдар, машина келгенше ойбай. Ойбай, арттан келді. Ойбай. Машина келіп тоқтағанша, достар. Содан кейін өтесіңдер. Короче, о, оби сила, ей. Басым келіп кетті ғой. Мына жерден тоққа түсу керек па? Тоқтың үстімен жүру керек, прикинь. Йо, так, мен жүрмей дейді. Мә, біз ары қарай бара алмаймыз дейді. Тоқты өшіруіміз керек дейді генератордан. Алсаң керек болса, төбесінде генератор жасап тұр. Тоқты өшіре қоямыз ба? Қазір мен бүйтемін да. Ойбай, мына жерде сынып жатыр. Абайла. Генераторды өшіреміз, осылар қараңда тоқ мына жерде мұз қатып тұр ма, бірдеңе екен ғой. Өшірдік, прикинь. Так, өшірдік, ал енді мына жерден секіре қоямыз ба? Тоқтың үстімен жүреміз ғой точно. Так, абайлауымыз керек. Мен ана жерден тоқтан секіру керек былай. Давай, асықпа, тоққа түскен тоқтасын болып қалмайық. Нормально түстік. Секірдік. Давай, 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 ары қарай. Мынау не зат? Мен бірдеңе келді ғой, ойбай. Йо, ұшыр жіберді, прикинь. Мен де ұшыр жіберді сол. Йо, ана бірдеңе айналып жүр, ары қарай. Ана жерге тоқтап қалу керек келатқанда. Үлгермейсің, мына жерге тоқтап қалу керек міне. Ойбай, үлкен шар екен ғой. Бәсе? Қаяққа бару керек. Жақан сайнала бересің мына жерге дейін. Келдім мен. Болды, болды. Так, енді ойбай, мынау. Посмотрите туда, вы можете увидеть дом Джона дейді. Джонның үйін көресіңдер, әне тұр дейді. Алса керек болса. Үйден безопасный тактик. Сол жаққа жетсек біз аман сау қаламыз дейді ғой, короче, бізге. Иә, дейді. Ал кеттік ал онда. Ойбай, мен секірейін жатырмын ғой. Секір. Ой, сынып жатыр, сынып жатыр. Мә, мына қара, мынау кім? Приходи сюда, техника, животник. Мынау андай аңаулайтын ғой, білесің ба? Иттерді ататын, мысық ататын, сондай сияқты түрі. Так, мына сылықтарды, ойбай, құлап қалдым мен, қалай? Қаяққа барамыз? Мен сынған жерлерді қара. Мен сынған жерлерді тимеу керек екен, прикинь. Енді қалай өтемін мен одан? Секіріп өту керек. Йо. Мына жақта тұрмын, кел, мына жақта жүресің сен. Мына торғада тиіп кетсең жаман екен де.
торға түйік олмайды. Ай, ананың тор екен ғой, құрық қойған. Мысық ұстайтын, ит ұстайтын жаңа. Енді түсіндім. Яқай келген жер. Аңғара жалмауызын торын құрық қойған. Мәсе, ештең олмайды сияқты да тор. Стоқ баласын екен ол торға. Е, чекпойнт алдық. Полицейлер, охрандар ма бірдеңе ғой. А, жерге түсіп кетпей ме? Түссең салады. Короче, бізге бойы жетпейді, смело жүрміз ғой жоғарыда. Е, өте керемет карта екен достар, мынау деген маған ұнап отыр. Мультфильм ғой. Былай жүре бер айналып. Так, и вентиляторға тайминг ұстау керек. Изи. Так, мына жерін түсе береміз, а? Есігі жабық тұр екен ғой. Аха-ха. Ойбай, түгілесеміз бе не? Мен саған қашуға жол бермеймін дейтін. Сен біртүрлі көрінесің, ит дейді. Бізге айта ма? Собака. Поторопись, бізді возьмите пирог, чтобы помогать победить. А, мына пирогтарды алып ұр дейді ғой, короче, оны жеңу үшін. Кеттік ғой, достар. Ойбай, ана 150 дейді. Лари дейді ме аты? Лари екен. Так, не істейміз, ана лақтырамыз. Ой дейді. Ана бірден лақтырып. Ана тор лақтырып отыр. Собака ұстайтын тор ғой, айттым ғой жаңа. Так, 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 так. Ойдаймыз, ойдай, ойдай. Басынан ұрамыз, ойдай. Бітпейді екен, да? Жақсы екен. Давай, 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 давай. На. Басынан ұрсаң 14 екен. Ойбай, ойбай, ойбай. Денесінен ба бірдеңе ұрсаң 21 деңе беретін еді жаңа. Давай, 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 8, 11, давай, жақыннан ұру керек байлай. Ойбай, микс неше қапсы қалды, 19 қапсы қалды. Оо, оттым. Оттың ба, 3 қапа, давай, соңғысына ұстал. Уақ, бетіне жапсы қалды кәм. Йо, достар, мәз болып тұрғы, чекеляй, чекеляй деп. Мә, басқалар келмей тұрғанда қашайық дейді. Иә, басқалар келмей тұрғанда қашайық, есікті ашыңдар, онда кеттік ал. Кошка, собака дейді, ажақта, қайсында дейміз? Біз собака дедім ажа, ға? Давай сен собакаға, мен кошкаға давай. Какой животный Гарфилд дейді, кошка ғой ол. Қандай, манағы ма? Гарфилд қандай жануар дейді, иә? Давай, онда кошка ма? Кошка онда. Дұрыс. Сосын, не дейді, как не является Владимир Гарфилд? Кім ма? Аты кім? Джон, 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 кеттік, Джон, Джон. Ай, Джон ба? Джон, иә, какая любимая еда? Едасы қандай тамағы? Лазанья ма? Брокколи. Брокколи дейді. Брокколи, ана ғой шөпкі көкіана. Брокколи. Иә, лазанья дейді не? Лазанья білмей, бастым, лазанья дұрыс. Какой день недели? Дұрыс екен. Давай, давай. Так, какой недели больше не нравится Гарфилд? Гарфилдқа қандай? Ай, демек не нравится. Походу, да? О, дұрыс, дұрыс. Ура, таптық па? Өттік е, біз бірекен? Иә. Я запасын күрешті. Владелец дейді оған. Бір жерге кілт тасап кеттім дейді, салмаса бол дейді. Я думаю, мы можем найти ключ, чтобы открыть дверь здесь. Аха. Короче, осы жерде кілт бар дейді. Сол кілтті алуымыз керек. Кеттік ал. Мынау мусор абайлашы, не пере, жасыл ұнамай тұр маған. Қалай қалай? Қалай үстіне міну керек походу. Или мусорларды қараймыз ба, самаса ол дейді ма, не дейді? Ана үстіне міндіріп тұр. Міне, таптым міне. О, ал. Хорош, кеттік жүр. Так. Так, достар, біз құтылайын деп жатырмыз. Мына үй ма, жаңа көргеніміз пиццерия ғой мынау, прикинь. Давай, аш. Ойбай, мынау бітпейді ғой, мына жер біртүрлі ағаш ұнамай тұр, а? Ойбай, түсіп кеттім. Ойбай! Айттым ғой, ағаш ұнамай тұр деп, қарашы, пол басқа. Ой, түс, түсу керек кеттім. Түсу керек па? Лазерлерді қара сен. Базар жоқ деп, тағы да түсе ме мына жерге, түспей тұрғанда былай секіріп кетейікші құрсын. Уф, мынау бізге деген оңайлық жасап қоймаған екен жол. Қиын, аңғарғанда тышқандар. Ана, әжемен төбелесеміз ғой, да? Біз, үстінде тұра екенбіз ғой, келе жатырық, біз әлі жетпегенбіз ғой, мен ұттым ба деп отырсам жаңа. Ойбай, құлап кеттім. Сүріп кете қалдың ғой, кәдімгі судың ішіне. Так, мына қақпан аз емес пе? Аз. Мына қараны қалай барамыз, қысқарт жол бар болмай ма? Так, мына жол апарамын сияқты. Мына жер құйын ба бірдеңе, жоғары ұшырып кетпей ма? Так, нормально. Бара тұрмын артымнан. Нормально, мына жер сынады дейді. Уф! Абайла, сынды ма саған, көріп тұрмасың ба ана? Жоқ. Ана, ана, тастардың үстімен жүр, тастардың үстімен сынады. Ойбай. Мен, жерде не бар екен, ә? Мен. Саусақтарды құр, апасын екен саусақтары. Олдарды үстінен жүгіреміз, ойбай! Адақтайды, ойбай! Ошыр жүрген ба? Давай, назар, ойбай, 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 құлақ болған сау, қасықтар. Жеткізбейтісі, саусан, ұшына бар секіру керек емес па? А, жетті. Жоқ, қайтан секіру керек. Жетті, қайтан секіру қол керек. Тәй, тағы ма? Ақша түсейінде отыр ойдың. Ойбай, ойбай, ойбай. Ойбай, жетті ба? Уф, жетті ба? Давай, давай, мен де секіріп тұрмын. Ой, но не, екі рет секірсемде жетпей қалып тұрмын. А, сен қасына шықтым бір екен, ұшып далаға кетіп қалсам да. Мә, а, о, чекпойт алып кетіп қалып тұрмын. Давай, давай, секіреміз. А, жетпей қалдым.
Мынау секіртпейді екен, жақсы екен. Опа, давай кеттік. Мәз, ағаң үлгер. Әй, мынаған бара ма бұл? Мынаған бара ма? Қайсан барады? А, е, соған барады екен. Мынаған жауапсамыз. Давай. Сосын, мә, Человек-паук па мынау? Уйбой, әженің жат түрі ғой жаңа. Мә, мүсінді ме? А, мынау келатыр маған. А, кетіп қалыпты ғана, үлгермей қалыппыз. Кетіп қалыпты, е. Мынау қараңдар, достар, түрін қараңдар, әжен қорқынышты лаваның ішінде тұр ғой. Ойбай, қазір соңында төбелесеміз, біз уже жетіп қалыппыз ғой соңына. Қараңдар, уже төбесінде. Әне, иә, кішкентай бір 2-3 таяқ қалған. Ой, мынау келіп болмайды екен, бұрылам дегенше. Давай, дайын, келді алмаған. Секірдім алмаған. Давай, микске сәл кеш келеді екен, да? Иә. Артымда тұрған, қара. Давай. Оппана. Смело, достар. Ой, осы жерде төбелес басталады сияқты ғой. Шығатын есік дейді. Ты поймал, не дейді, меня, это все твоя, дейді. Йо, қайсы, мынан барлығы сенікі дейді. Мә, пицца ма? Бізге пицца берді мәне, жемеу керек, ей. Что-то не то, мысықтың колбасасы емес па? Рядом никого нет, как думаешь, мы просто кусаем. Жейміз ба, дейді, мынау айтады. Ой, бұл жеп қойды, достар. Жеме, жынды жарты бас. Мә, мен өзімді бір түрлі сезініп тұрмын, дейді. О, қасқалар айтты ма? Мә, әлсіріп қалдық. Иә, бас айналды, құлады. Ал, достар, ойбай, мә. Енді мынан құтқарды емес жақсы. Ты сейчас находишься в пищевой комнате, дам зима. Гарфилд тауы өзгерек, достар, иә. Кеттік, а. Мә, мына жер не болып жатыр, ей? Еще түрлі тамақтар мамарында. Опа, еще, да? Бірдеңе жана ма? Ойба, құладым. Сразу ана үсте түсу болмай ма? Гарфилдтің, а? Мынау қалай мынау. Мына жерлерден страшный екен, достар. Майыптарыңды басыңдар, былай жүгіре беру керек екен. Йоу. Қараңдар, бір пончик. А, пицца, еще пончик. Йоу, айналып кеткен ғой, жынды. Уф, обратно өзіне секірген қалай кетті. Өтіп бара тұрмай. Мә, осы жерде жалмаз. Мына жерде жүрсің ғой сен. Қай жерде? Йоу, лала қараңдар. Қытайдың таяқшалары ма, деп біле. Секір. Ой, аз қалыпты ма, жел ма, бірдеңе де ана жерлер деген. Секіреміз. Что-то біртүрлі, что-то. Мынақпен жүреміз ау, қалай. Мә, на жолды қарай. Мә. Сықарты болмай ма, секір? Жетпей қаласың. Ояттым. Ояттым ба? Мен де келатырмын. Не қылып жатыр ол? Ей, тұр, былш еткізіп бетінен ұрды қан. Мен қайдамын, дейді. Мә, тордан қайтадан шықтық па? Зона, похоже, нас снова поймали. Мы пока спали. Біз ұйықтап жатқанда бізді ұстап алды, дейді. Мәссаған. Бізді тағы да жоқ қойды. Давайте шыға кетейік мына жерден, дейді оған. Ойбай, құлап кетті ме? Ух, так. А не, ойбай. Ух. Йоу, ну деген страшны екен. Қайттан шығамыз ба, енді қайтам? А, мына столдың үстімен жүрем екен. Мына ағаштар баспау керек. А, о. Жоқ, финал мынау, походу. Ойбай, снайд отыр ма. Мә, қайсы. Бізде кетіп тұр. Ойбай. Е, оңбағанда, әлі сендер менен қаша алмайсыңдар, май жүректер, деді оң. Мә, ойбай, мұны да... Мәне саған керек болса. Мә, саған керек болса. Мә, май жүрек болса. Мә, грена. Ойбай. Йо, жалмай. Гранат лақтырады. Ойбай, гранат лақтырады жындай. Ой, ондайынды ғой. Давай. Опа, давай. Ойбай, грена. Ойбай, тор лақтырады. Мә, тор лақтырады. Жынды оны. Давай, достар, жеңеміз, лайк, жеңді ме? Сендер шынымен де қашамыз деп ойлайсыңдар ма, дейді? Давай, теміз ар жақтан кетейік, мен сендерге жол бермеймін, дейді. Мә, сендерге, дейді, мә, мысық оянды, дейді ма, не қалды, дейді? Мә, клетке тағдық жүрді ма бізді? Не қалдым, жерді бір депті де, достар, жерді жұртты жүрді ол. Мә, алса керек болса. Ано, дөу бұл күтті, байқадың ба? Мәне, үңгілдей сан айтам. Үкен бұл күтті, достар, қараңдар. Мә, қайтан. Йо, енді түңгілес басталды, достар. Мә, қалай мұнау? Мә, қыпсың қара сен. Сүйегі жүздейді, достар, берілмейтін әжекен ол. Берілмейтін әжекен, тәк. Мә, басынан. Ойбай, жаң гранаты. Ойбай, не дейді?
ат беруме ойнай берейин, давай, давай. Мен бас көгеріп кетті ананы қарай. Ойша, е, маңдай көгеріп отыр. Давай, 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 давай. Ойбай, граната. Оу, өлтірдім ойдым. Ойша, уже ма? Мен келіп болған жоқ. Әлі кетіп отыр. Давай, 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 тимет. А, хп бар екен мына жерде, прикинь. Ойбай, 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 ой, асса тұрмау керек, достар. Мен түрі көгеріп отырған айшын менде. Давай, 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 граната. Тиме көрік, гранатаға. Ой, изи, елу қыпсы қалды. Давай, 32, бол шыншын, оны ұрын берім. А, жеңдіге бізде, маңдайына дейт талды, достар. Ес, біз жеңдік, достар, лайктар бастар. Мә, биледі ма, не өп кетті мұна, ой, фаталити ма, Джеки Чан ба. Бірден істік кетті мұна, ой, кунг-фу ма. Бе, торчи отыр, мей. Кунг-фу жасақ кетті, достар, ну, деген. Так, ох, так, сендер мұқтыға шасындар екен, деп бізге айтып отыр ғой, короче. Ха-ха-ха, деп, а, манағы жер ғана құлаған жері, достар, қарандар, біз жеңдік. Так, енді біздер Дон Джонның үйіне барсақ болады, дейді. Джонның үйіне, ойбай, миксті қарат қойып отыр, ай. Аке, ей, берей, бізде жаман жүрміз. Ей, екі кусоктан, давай, де, ооо. Мұна жаң, мұна, Гарфилд пәкімет, соның несі ғой? Ласангу деген, ласана деймін, еді тамақтың атып, ана дұрстан датып қолы, сол тамақты жақсы көреді екен, ау. Так, достар, онда осы жерде видеоны аяқтайық, керемет оби болды деп ойлаймын, достар, микс соңғы сөзің. Давайте, достар, сіз мені лайктарыңызды алсыңыздар. Аман сау болыңыздар, достар, мына жерде шыққан екі видеоны көрейік. Давай.